Тот програм повтаряме. Слововиця. Програм о словах нашых и не нашых. Для пяных словами и слів жаждаючых. О языку и на языках. Слововиця. О языку и на языках. Витам красні, а по правдї витаме красні в Слововици и барз з того радію, же витаме красні во двох в Слововици, а хто витат? Ай, чікі-чікі, йой, так ми засіла тота співанка в голову. З вами нынька Демян Трохановскый, дагде з Варшавы, кідь добрі тямлю. Де ты тепер сидиш? Під Варшавом, під Варшавом. Ну, недалеко, недалеко, будеме тому так казати. Ну, тай Мигаль Лыжечко десь из-під Ужгорода. Ну и барз файно, я ся барз тішу, же зме зас можеме во двох сідити разом припоєны до высыланя Слововиці за то, же тем нам ся зберат фурт, кед часом зо собом пишеме, то уж знаме, же єст о чым бесідувати, аж и бесідую о тым, же, но, предшу бесіду зме до кінця хыба не довершыли, кед добрі памятам. Та 100% нєт. Минулый раз, так тямлю, говорили сьме за слова чужі, які прийшли до нас не єднако. Значить, за якусь таку лексику, котра у русинськый язык на Лемковині и туй в Подкарпатю прийшла гибы не з єднакого бока, а споза того и не маєме тото єднако. Штось такоє сьме обговорювали, так тямлю. Ну и добрі, тямиш, я тіж так тямлю, але зачнийме од нашого джінґля и по тым джінґлі будеме уж бесідувати собі о нашых справах. А я знам азбуку. Уж познали мы азбуку. А як авто. Б як буков. В як ватра, Г як гора. Ґ як ґазда, Д як Дора. Е як екран, Є як єлень. Ж як жыто, З як зелін. І як ігла. И чудачне, бо на и ся нич не зачне. Ы є тиж зманєруване, серед слова заховане. Або зас на кінци стоїть и початку барз ся боїть. Дале буква Й як Йосиф. К як коса, Л як лосы. М як мама. Н як няньо. О як орел, П як пані, Р як Руснак, С як слуга. Т як терка, У як угель. Ф як файка. Х як хыжа. Ц як церков. Ч як чыжык. Ш як школа. Щ як щавій. Ю як югас. Я як явір. Букв є 32. И знакы два. Знак мягкий. З твердым знаком. Так, и вертаме до Слововиці разом з Михалом. Ми ся так здає, знаш, бо я ти повім, же я бым зачав од конклюзиі, хоц конклюзия мала бы быти на завершыня або на конец, але Яка то може, конклюзия? Така по попереднім програмі, але така сама, думам, буде и по днешнім програмі, жебы в обшыры русинського языка о новых словах рішати понадреґіонално, ци там інтерреґіонално, то значить, жебы з каждого реґіону были люде, фахівці даякы, не конечні языкознавці, хоц добрі бы было, але люде, котры активно хоснуют язык, активно го на штоден и тіж розвивают, и бесідуют о том постулаті, о котрым думам, же уж єм або я без тебе бесідував, або може разом зме уж тіж бесідували о тым такым інтерреґіоналным словнику синонімів русинського языка, понеже абстрагуючи уж од того, же маме той новый лексиковело, так маме в каждым з реґіонів синонімічне значеня тых самых подій, предметів, процесів і так дальше. Так ся мі здає, же так бы треба было. Говорили сьме за то. Было, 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 было. Минулі разы сьме за то говорили, ож єдным из базисів такого словника може быти такой просто інформаційна база того такой радія, в котрому маєме дублу до тых публікацій і у текстовому, і не лиш виді. Но, айбо не лем єдным лиш Лем ФМ богаті сьме, так? Маєме ще, хоть невелике число, но маєме ще даякі додаточні ресурсы і на інтернетови, з котрых можеме туту лексику черпати. Направду не похибіло бы мати дагде даякый такый, знаєш, може, партнерськый аґреґатор. Ну, для зачатку, то треба вшытко зобрати до вороха. Треба мати дагде, може, якыйсь іспис хосенных такых інтернет-ресурсів, обы просто мати дагде, обы просто тот іспис дагде мати. Ож дако ся буде звідати, а што актуалного мож почитати по-русинськы домак? Гет-гет докус, шо вы вообще маєте? Та мож дати такый іспис, так, што туй маєш Лем ФМ, туй маєш там такый-то другый сайт, там є ще даякый Русин ФМ, мають штось і панонці там свого, є там даяка інтерфейса, не знав, што то. Но, бери, но так, што тобі до смаку. Думам, же то добра думка і треба бы її вирішити. Але я ту хочу іщи раз же вернути до того, што сьме не скінчили, але тіж припомнути, же чом маме ріжны виды днешньої лексикы, о котрій бесідовали сьме разом в посліднім нашым програмі, ци зрештом барз противникы нашого языка або самобытности нашого языка тіж бесідують, ой, же мы маме ріжні в каждым реґіоні. Но але то припомнути, же то час, коли жили сьме в комуністичных державах і сьме были выняты з-під права, то час того найбільшого розвитку технікы, наукы, так глобално самого світа, так, котрым, но, мусило ся то стати у 20-му сторочови, слухай, но. Так, і з тыма процесами прибывало вельо нової лексикы, тых новых обєктів, як уж єм повів, предметів, подій, процесів, котры треба было даяк назвати просто. І нас при тым, на жаль, не было. Но і мусили сьме даяк принимати од сусідськых, по правді, языків, од домінантного языка у тому-то реґіоні. Бо не были сьме у того стола, де ся рішало, як ся то буде кликати, та мусили сьме брати инде, так. Михалу, так повідз мі, што іщи за послідній програм не встигли сьме з твойого боку повісти? З мого боку, мав им ще там великый шор, но так си гадав, ож часу маєме не так много, я бы ся спер на двох конкретных словах. А то суть слова, котрі сьме мали уже довгый час, но спозад влива чужої лексикы, то слово поміняло своє значеня на то значеня, якоє воно є в чужому языкови. Дораз дау приклад. Аж мав дівку, та кажу, што є моя фраїрка, так? Так само дівка на хлопця повість, што є мій фраєр. Так. Но у нас туйкы уже молода челядь, то то слово буде чути дакус инак, бо значеня того слова поміняло ся на то значеня, якоє ся се слово має в языкови російському. Так ся стало, ож, но, мы се слово, ясне діло, взяли з языка німецького, воно там штось значило, ци якыйсь слобідный леґінь на свальбі, ци штось такоє, не тямлю. Но, смысл в тому, што воно даяк до свальбы пудкапчано, што то ще гибы не чоловік, айбо такый леґінь. Но, пойме тому також, мій леґінь. І се слово якымось боком трафило было і в російськый язык, но не через перші рукы, і там уже в такому тюремному сленгови у нього повстало новоє значеня, як чоловік, котрый визират май серйозным, ги він є насправді. Такоє доста непривычне значеня у нього. То значить, то я можу аналоґію до хоснованя в нас повісти, понеже фраєр і фраєрка іде істо з німецького. Я провірив, то колиси ішло од парібка барже, од того хлопця, котрый іде до роботы, нанимат ся до роботы в даякого пана і там в нього робить. Од того ся тото взяло, то перше значеня того слова. Пак перешло до нас, до словацького русинського языка тіж в значыню дівка, хлопець, моя дівка, мій хлопець і так дальше. Але в польскым языку фраєр значыт, то барз періятивный, такый, што так як бесідуєш, же може і кус як в російскым языку, же то такый чоловік, котрый такый кус дурноватый, тот, котрого, не знам, обманули, котрого так ошукали, такый він такый легковірный і так дальше. Може в тым смыслі. Так, так, так. Зато і тоты конотациі, то в русинськым языку в нас тепер уж тіж таке, же може люде ся боят хоснувати в тым нашым значыню тото слово, жебы може не выглядало так, жебы оно не мало тых конотаций з польского языка. Но, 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 но. Дашто похоже і туй ся тоже стає. І мені ся так видить, ож може в російському языку се слово взяло своє значеня было якраз із польського, што было бы не чудно, так? І уже в 20 сторочови якбы новоє значеня насадило ся на тото наше слово і у нас. Та я тото добрі вижу, ож, но, якісь люди май старші, но, там, наприклад, віз мене домів Кушницю таксіста єден із Свалявы, та він мені по пути казав: «Ей, Кушниця, великоє село, у мене туй на каждій улици фраєрка была». Но вже теперькы, но, то такый старшый чоловік быв, а вже теперькы молода челядь айно буде тото брати так якось, як то є у языкови російському, і не часто може по контекстови догадати ся, ож я кажу там, но, за свою дівку, а не в якомусь такому, не в якійсь такій неґативній конотації. Ой, но, так. А як оно по російськы звучить? Так подібно? Фраєрка, фраєр. Лиш наголос инде, фраєр, айно. Фраїр ци фрає там єст? І. Фраїр. О, то цікаве. Через і кажуть. Цікаве, цікаве. Бо то барз файне, я колись сом мав програм в Слововиси або в языковым гокусі-покусі, уж не памятам, якый тыкав ся лем єдного того слова і памятам, же єм тото досліджав, як оно до нас пришло. Но так си так, то файный примір. Значи файный, може не файный, тілько же люде уж не хоснуют того слова в тым нашым значыню, але цікавый примір для розвитку. Айно, мав такый факт. І дуже нечекано было про мене, ож каже, што у вас на Лемковині, но, подобна ситуація є, ож спозад влива значеня того слова в польському языкови, та Лемкы тоже годні так гибы быти, не часто його казати в тому його старшому значенню, што хосновав ся в русинському языкови. Так, но, добре. Більше, же є велё тых названь, же так уж лем скінчу на мою дівку, так, на мою фраєрку є велё, моє дівча, моя наречена, моя там, мож повісти велё синонімів на тото і можливе, же через тоту близькість до іншого значеня, може уж люде в нас міняют тото слово, а може го і аж і не знают. Но але добрі, то скінчме тему фраєрія і фраєрка, то барз файне, я собі записав. Што маш там іщи дальше зрыхтоване? Но, і іщи єдно такоє слово, думав, двох буде доста, никав, чи як довго то ся тягне. Другоє слово ото заказати. У нашому розуміньови ото значить штось гибы заперечити, штось не поволити. Значить, кобы я ся просив з хлопцями вон бавити лобду, копкати лобду, а мамка оповість, ож нєт, не мож. Но, то представиме собі тепер, ож я маленькый дітвак, айно, та я ся прошу вон од мамкы копкати з хлопцями лобду, мамка каже: «Нєт, не мож». Та я выйду вон та оповім хлопцям: «Не мож, мамка ми заказала». Так? А теперка уже у того слова появило ся новоє значеня, новый контекст хоснованя. Ото коли, наприклад, маєш десь іти цуґом, поїздом, та треба тобі купити тот білет, та ты його заказуєш на інтернетови. То певно йде так і з російського, як і з українського языка. Так, заказ, так? Добрі думам. Так, так, ото руно йде так само з російського, українського языка в тому контекстови, і теперка уже руно так само видиме, ож чим май молода челядь, тым менше они будуть хосновати се слово у значеньови не поволити дашто, а сугубо будуть хосновати його у контекстови як забештеловати штось, купити штось, обєднати навпереда штось. Такый се май куртый приклад, бо туй не треба сильно розбирати ся в його етимолоґії, но доста інтересно, што се слово того самого коріня, се просто од слова казати. Просто казати. Тип того префікса, контекст його хоснованя у нас і в языкови російському, выдкіть новоє значеня до нас прийшло, видко было доста неєднакым. То значи, я ту тіж дам примір з Лемковины. В нас радше іде тото з польского языка, де можеме на примірі білету, то можеме го замовити. Замовити. Но. Як замовліня, то буде тот заказ, російскый, україньскый заказ, то буде замовліня. Зато і білет тіж замовиме. В касі чи через інтернет. По-українськы то насправді тоже буде замовити, якраз з-позад коріня слова, бо они мовлять, а мы кажеме. Ну, і є такоє в українському языкови, літературно насправді то буде замовити, а не заказати. Ну, але я не, будучи на Україні, ну, вело, вело раз ніколи м не чув, жебы дехто замовляв квиток, ци як, лем все заказовав. То не значить, ож ушыткі люди туй хоснують ся лише к літературным языком, правда? Не лиш русинськый, но українськый язык тот влив російського зажив не слабый тоже, ци не так? Но так, каждый язык підлігат тым інтерференційным, же так повім, процесам, ци то великый язык, ци маленькый язык. Но але добрі, дякую. То те два приміры барз, барз цікавы, бо они вказують, як переходять слова і їх зрештом значеня на друге значеня помедже языками. Тот процес фунґує і в нас. Дякую за тоты приміры. Мам тепер, ага, смотрю, як летить час. Мы з тым часом все маме проблем, зато не будеме може робити музичной перервы, хоц мав єм такый музичный примір оркестры Святого Миколая, еміґрантськой пісні Добрі в Америці. То я лем скоричко повім, то буде коротше, як іде о приниманя даякых слів до языка. Коли еміґранты пішли там до Америкы, там техніка, наука была тых 150, може, нецілых років тому овело барже допереду, як в нас. Но і мусіли даяк назвати тоты вшыткы предметы, котрыма ся послуговали. І там єст така фраза, може, знаш ту пісню, же іщы мі на гаузу принесут фармеры, так? До хыж, уж хыжа была гаузом. Знав, знав. Так як там єст вело той лексикы в тій пісни, де сут уж анґлицизмы, котры уж были хоснуваны, так як кара, не car, анґлицькым кара женського роду і так дальше, і тых, Розумію, розумію. Ну, тых прикладів повно было, направду, не в співанках видів им, но видів им вырізкы з газет. Ож, ну, в Америці было дуже читавоє і сильноє лемківськоє содружство такоє, можу повісти. Они продуковали пресу, і в тых газетах, ну, я видів вырізкы, там направду дуже видко было такый влив, ото была інтересна, дуже інтересна бесіда, яка была репрезентована на тых сторінках. І там направду было повно такых анґліцизмів, які бым і не чекав. Там замісто бутора была якась фюрнічура. Ну, я не тямлю конкретну форму того слова, но то было якраз от furniture анґлійського. То было чуть комічно, но доста інтересно. Але то вшыткы тіж, вшыткы мануфактуры, ци склепы, ци як ся называли, бучерня, ґросерня, то з анґлійського они ішли там, де мясо мож было купити, ци такы нормалны продукты. Іду в бучерню до мясаря, так? Так, так, так. Так, то было, то файна книжка вышла Богдана Горбала, я ти її може вышлю. Цікава барз на по анґлійскы. Але добрі. Но то най буде тот вступ, може він, якбым пустив музику, бы было коротше, так ци так. Але маме сучасны слова, о котрых може зме юж помаленьку повіли, але таке слово, над котрым єм ся задумовав, котре мож бы было повісти тіж, оно натілько сучасне, же уж аж і мали зме наше слово, оно може ішло з анґлійского, бесідую ту о чымси такым, што по російскы буде звучало самолёт, по україньскы літак, по польскы samolot, по словацкы letadlo. Но и посмотрив єм в наші словникы. Словник Горощака бесідує, же но, тоту машину бы зме назвали як европлан з анґлийского, так може то старше названя того самольоту. В словацко-русиньскым словнику нашол єм тіж хыба аероплан, дашто в тым, як іде о нормативне слово. Але аж и консультовал єм тото слово, як бесідуют на Словациі Русины, на тото бесідуют letadlo. Значит, же єднак тото слова, котры бы мали быти так ближче русиньскому языкови, они не все можут ся перебити до такого нормалного хоснуваня, а в Польщы зас бесідуют так, як єст по польскы, samolot. И ту хочу звернути увагу на тот проблем приниманя чужых слів до русиньского языка. Понеже ту маме аж и так языковы блуды, ци языковы нестислости, понеже в нас, кед бы зме мали з польского взяти тото слово, мусило бы быти самоліт, так? Кед же то та кінцівка мала бы быти літ. Так само в словацкій версиі letadlo, там аж и два блуды, так, як іде о приниманя лексикы до русиньского языка. Там мало бы быти, кед уж літало, так, понеже наше в вшыткых східньославяньскых языках тоты поучыня д, л, они ся зуніфіковали до л. Но и такый примір. Щиро повісти, найближчым до русиньского языка быв бы україньскый літак. Но, авадь літак, авадь літало, бо направду літало чув им и наживо, но не як на тот аероплан, ай просто на даякый неясный обєкт, якый летить, так? Ож даякоє літало, так знали повісти, што мені ся видить доста направду, но, таку живу, натуралну форму. А ще уповім ти єдно інтересне слово на тот аероплан, котроє бысь, може, и не чекав, ото балон. Ага, а догадуєш ся, споза чого, так? Но, балон то з того таке, што горяче повітря іде там, то добрі тямлю ци ні? Так, так, так. Просто ж оріґінално такоє слово хосновало ся на такі літала, котрі ще не были як аеропланом, а то были туті великі ґулі, туті то были епен балоны, авадь, як ся то справно каже з такым балоном ще туті, як тот великый зепелін, котрый горів, не можу ся нагадати слово. Так, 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 так. Знам, о чым бесідуєш, так, так, так. Дирижабль, так? Так. Дирижабль то ся кличе. Но, на то тоже казало ся натурално у нас балон. И ото такоє мало чудноє слово, коли його вже перенесли якраз на аероплан, бо аероплан домак не визирать як балон, хоть спередущі два приклады, ото по факту быв балон из такым кошарчиком здолу, по факту, так? То быв балон. Но так, но так, фактично. А я колиси думав єм над словом, чи балон буде тіж по нашому, як іде о тот, но, іщы перед аеропланами, тот кіш з тым балоном, з горячым повітрям и так дальше, з тым баньом. Але мам дальше, бо кед же уж зме перебрали самолот, летадло, літак и так дале, бо барз часто функциі даных люди, котры, або названя, або інакше повім, так як маме предсідателя. Ту якраз предсідатель то добре названя, добрі приняте, же и пред, и сід, там сут тоты наші языковы процесы захованы, але на Словациі барз часто хоснована є словацка версия председа. Так, председа, там не є той выміны е до і. Зрештом, кед посмотриме на польскій ареал, языковый ареал, в нас єст калька іншого виду. Ту, як на Словациі хоснуют председу, так якбы стопроцентно взяте зо словацкого языка, так в нас барз часто то єст з польского przewodniczący, значыт тот, котрый веде дану орґанізацию. И ту тіж єст зробленый, так, часопридавник и єст ведучый. ведучый даной орґанізациі. То єст така калька з тлумачыньом одраз, але мож повісти, то та лексикална калька, котра заховує тіж саму форму часопридавника. Так ми ся. Зрештом, кед посмотриме собі на ріжны тоты названя, они фактично ідут з другых языків, як приматор, як бургомайстер даного міста і так дальше, і так дальше. Бо видів єм часами пробы, напримір, же шеф орґанізациі міг бы быти, в Польщы єст таке, же презес, то тіж іде з західніх языків, але што єм чув, президент. В нас абсолутно нияк ся не приняло. Знам, же в росийскым языку ци в україньскым фунґує президент даякой орґанізациі. Так, так. Але ми ся здає, же в нас хыба президент то заняте слово лем для шефа державы. Лем для шефа державы. Михалю, як все, часу нам все бракує, не знам, чому ся так скоро розбесідуєме, але то добрі, бо як бесіда йде. Я бым іщы хотів повісти єдно, звідати ся дословно, коротко. Днес, коли высыламе нажыво тот програм, маме річницю з 2011 рока, коли явила ся перша версия гры Майнкрафт. Як знаме, од двох років єст уж русиньска версия. Так лем єм хотів звідати, бо так уж зме бесідовали, же може бы з другыма людми, котры тлумачыли то, то більше о тым повісти. Повідж ми так коротко, як ся робило над том гром? Треба было перевести, якы там были проблемы? Но, то товмаченя направду не было легкоє. Мусай наперед повісти, ож я в тому не быв шефом, не быв им там головом, президентом у тому товмаченьови. То голововав Юрко Капац, котрый і до нынька поддержує тото товмаченя. Но, знаєте, ож фурт выходять нові верзії, придає ся туды даякый новый контент, його треба справно адаптовати, та тепер тото ушытко у Юрка на плечах, мож так казати. Направду были даякі унікалні вызвы, подаякі з котрых не вырішили ся ай до нынька. Єдно, што можу з інтересного повісти, ож дотепер, а то вже два рокы минуло, не знаєме, ци лишити фортуну як фортуну, ци перемінити на серенчу. О, то файный примір. Бо там є два контексты, де тото ся може хосновати, і мы то зробили так, ож в єдному контексту то была серенча, а в другому фортуна, а тепер мыслиме над тым, ож може тото поміняти в ободвох містах на серенчу. Ся ми здає, же з Юрком Капацом треба буде ся скоро стрітити, а може і в Слововиці, жебы оповів о своїх опытах при тлумаченях, бо то мусила быти барз, барз велика робота. Буде мати пришту, но. А же час нам, Михалю, барз скоро летить, мусиме помаленьки кінчити. Дякую ти за днешню стрічу. Думам, же скоро ся будеме чути зас. Будеме ся чути. Красно дякую всім і тямім: чужоє слово доброє, а нашоє фурт майліпшоє. Докладні так. Тримайте ся. Доброї ночи. Щасливо. Слововиця. Програм о словах нашых і не нашых. Для пяных словами і слів жаждаючых. О языку і на языках. Слововиця.